Director esa mangana yechai na to goja to abake biranya njo monto manye tora dui yo mugusi ne president ya nyano goro William Samoei Ruto. Ekera ile to president monyolete ga tete ngani kichukua Biblia niweke chini, mkulima atakuwa na pesa wapi? Mfukoni. Takuwa nataka vile. Ero monyene. Lakini wona iga nero go dosusura mono. Lichi ko lidia munya director na bako batenga. Lichi ko lidia nyolete lidia munya. Lia begete ligo lidia chae ngandi gunse wetani eji dora ibe. Egente getanga ni akoreta no koliru okoliru. O mane ko to direct. O mondo go chenjiri chike na to anjite na bale minto. O ino mondo tatu anjite. E bona asia nyolete to koliera 40. Wono ga to reterete baka 13. Lakini ile kabichi nere chiro le squeeze ko ni gusiringi 10 bo. No gole siringi 10 yo cha abantu barage. Ile botambe nga mweshimiwa. Bantu bane county elingo represent ko kunyamira. Bantu bane ngolere diga iga mu kyoko boko igoro. Obwate siringi chi milioni sana yamo ogochikogore nyomba ruta agachire korobere town. Mu kyoko boko igoro. Mondo naro. Ruto tabugati yani a connection no mwananchi amenya ta mari igoro abananchi tomenya pesa botoko matenge yeto mwananchi atagete mwaka ne bona asiaye boronge akanyomba kaliya bwata ka nyamira akarosi kabaka akai gosonye go tagete korusi nyomba chiri chimbe chibese chiri oli okotona chachia housing inchuga igatoko balere chiyomba chiri chibona to improve bwagache chikine igo ndioli nyamire yetokora ms lakini ngo gocha kunganye igotanga kwabekire chikoroba Kisumu kwabegire chinde Nairobi n'abantu banganye bachioro bantabu mbai orojo monto gaki monya beronya inkomeneredi omonto go chonyoranga NHIF gero omonto chandete agwaka na shilingi 500 kiro motieni ogenda nyagitali okoraki orwali omanya batanga bakenya bwati chibesa chinyinge na harusi ile ngende kyo motieni bona ngobe ko mwaka omugima mbale chingo ko babwate chimboli mbege zingi 7,000 gwaka no mwaka omugima chibesa chimo bwata gaki